Muryo bamasaaba mwesi mwenayo iprogram Lumasaba to the world bona yarakikha. Isindu she lisina namwe kamasina ifwe nga bamasaaba sikhurawura nabi khubandu bafura bukali. Nga lisina lyo omundu mumasaba omanya ori oyu mumasaba weyi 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 wamanya ori sali umunyole sali umugwere sali umuganda oba ta umusoga ta. Ne sina sifura khukhwawula kamasina kefe khukatyukha khurye. Khukhwilamo sirebo nga esyo netse nomusani umanyikhana nabi khu radio ena Butebo Katami Richard Bwayo akhuyete khukhwilamo birebo nga ebyo. Papa nakhwakanile? Ya ninase khubawo. Ilomo ye kamasina manya shanokana khukisonzola orye? Ya kamasina nikhwo khumanya namwe khukhwofwasa umundu namwe isindu nga nisilangibwa namwe awandu nga nialangibwa. Kamasina kano katyukhibwa ni babandu. Babandu nibo abakatyukha. Ela ewe nga okana khumanya lisina lyomundu namwe lye awandu oli nekhumanya khumundu uwalityukha. Iwe ukhalilanga musambo isi iwe obona ori olilanga taa lwekhuba iliyo enjawulo lukanile. Ali khakhulome khuli khuli ni kamasina ngano ke babandu ke babandu befwe, khuliyo ni lisina nga jidudu, khwaba ni lisina bali chitutu. Ngoyo lisina lyewe bamutyukha bali jidudu, iwe ukhamulanga ori chitutu tawe. Akhaba nga watsile nga mubayibuli nga wabone yuno bali Mariamu, iwe ukhamulanga ori Maria ta. Maria ta. Moses babandi watsa wayusa mumulange nga nilili bali Miria ni syakhile khumanya waena ela khumanye kamasina isi bakalangila nako lukania ketsila musisinza nabulebe. Ali nga efwe watsile khulolela ewefwe ibugisu kano obona oli nga lisinyoyile khukanikhakho ndi jidudu kasa mundu aloma ari jidudu khangu ukho syakhutimile imurwe wamanyile ori Ori oyu omwana wana wa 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 mwambu wa mwambu omwana wa mwambu. Ne chitutu nalyo nandudu ninda ndutu kale iwe okhayusa ta. Iliyo nga bakhutyukhile lisina bali esambo esi balilanga musikuka nabulebe namwe mungo omwo ali nolutsi ahandi balilanga mulundi. So ali nga oli khukanikha khumundu we musifwa mufwo nabulebe wakhile khumanya waena esi lisina elyo lili. Ela nga osili khumanya nga libalilanga yireba nekhufurisa efwe nga khuli mumakhuwa lwekhuba baloma bali babandu nga efwe khusomilekho khukhukendelekho khukhuli mumakhuwa khwakanisa basyefwe. Mubonekho bikali. Khubonekho bikali efwe khuli khutsa nga khutumbusa mo isambo ye binaba byefwe. Matayi ko nabolelakho omundu kundi nga oyo bamuloma bali bali newatsakha ori ali ndi khutsakha muluzungu. Akhatsakha muluzungu muluzungu batsakha barye? Ali kila bereba ate ali isyo uli nikhumanya ngese ndi khukana khukanikha khumundu manya owamila ibumwambu isi sekhatsoyele isi sekhamenyile isi khamanyile kamasina kandi kali nenga nalibone akhaba nga barironile nenga sinamanyile esambo esi balirwa namwe pronouncing nga omusungu naloma ndi nikhureba. Nikhureba. Nikhukhurebana ino balilanga barye obanga efwe khwakanisa khumbewo ndi khukanikha khulisina lyesifwo nabulebe manya Iteso manya West Nile mubuganda muno mubuganda ndi nikhureba balilanga barye lwekhuba khuli ni nambozo oli khwitsa ebuganda esi khubeno bali namboze. So wonyala Namboze, wonyala khulanga Namboze uli Namboze uli olwekhuba efwe khuryo nga nekhulanga Ah, ah, Wabatisa omundu lisina likhali lyewe likhali ta. lyewe ta. Ali watsya ali ikoko kamasina ke bifo ni babandu. Ni babandu. Nafurakho ikhabi khwaba mubanamakhuwa basyefe musibala nga kumusomo kuno kurangirirwa ni UNFPA, BBC nebirekere ibindi nga bali khukana bakhusonsole isambo esi khwakhile khubona khuli khwoleresamo inganikhamo nimbolamo iye kamasina kebibindu ni kebabandu. Bakhubolela bali ngoyusa ngokanikha khusindu sindu isi balanga bari title ni namwe noun, noun muli kamasina A naming word. Lisina lyomundu, lisina lyesindu, Lisina lyesifo. Sifo ibyo byakhile khuba nga nebili ukhasiyusa ta nga minister akhile khuba minister nga sifo nga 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 London ilyakhile khuba Khuba London, London. Wokhachiyusa wachilanga iwenye ta nebibindi byesamo ngomundu nabulebe manya balilanga barye isabe ekholaganakho khufursa ba BBC ni Australian Broadcast Corporation kasa bawulila lisina liyakha mumakhuwa mu Uganda bakhupile bandeba bali lino balilanga barye nababolelanga nibalilanga nibo baliandikhileyo nobanyalisile omusomi wabwe asome khulekhanakho ngefwe eno namwe ngeyo nibalilanga akhali nibo khulila bali balange nga nibalanga ta kila obona nga warekeresile kana obone balangile elala namwe ta ambi Ambi ngefwe bene. Waloma ari bududa. So baramo research erekhe bulila lwakamayo khuba khubakhola andyena khubayusila wama khukanikha shebududa shakhebusa nga niyabayo buwangafu ali nga batsile of course bakanikhe abandu nga bakanikhe mululomo lweno betsa eno bakhuwenza efwe khubayusila batsya ninabyo esyo kane sindere khuloma echindi indi ifwe nga ninywele khusikanikhakho ndi ifwe khukhukendilekho ifwe khusomilekho Mubonekho. Khubonekho ali khwakana nikhufursa bano beyambilisya nabi khubye Uganda wakana elange bwana ambasali nga weyilile nga abo nibakanikha anaba nga abo werekeresya ate nga wakhile khuba ali khwatsa khwalekha tsilomo tsyefwe tsinyene khwatsa khwarambisa tsye babandi ate nga khuliyo nilomo situfu khwasimanyile iliyo bilomo namwe kamasina namwe nebindi nganikhamo iye bibindu bibifwanana nga nalomile ni sikombe sikopo Aba baganda basi bari. basimanya. So aliyo mbawo bubi ta ne ali sisiliyo sisyefwe aliwo okhalewo utsa okanikha sisindi sili silayi ta ali bakhusomesa lundi bakhubolela bali sisindu siyakha ali ifwe kasoloma oli wisa mulumasaba ali sindu syetsile shalelo uloma ori usisa mulumasa olusisa mulumasaba si simanye sisyabawo ta Sisyabawo ta. Computer Neyetse engolobe. Aliwo natso lwekhuba wawulilile babandu bona ali kalimagezi Kalimagezi, no fwesi khukanikha khuri ta chikanikhe nga nili computer I-computer. iliyo bilomo bisi balanga bali universal universal simanye silinga wasikanikhile ano wakanikhile Philippines wakanikhile America wakanikhile waena uli computer nanu khasimanyile ate esyo siyakha bindu biyakha balomba silange lisina nga nisili ali iliyo waloma alakanikha ali municipal kila yama ali wakwire balanga ali bali municipal ali fwe Municipal. bakusukhulanga khuli municipal Musipali. sisili silyo ta musipari abwenawo sikhwabatsakakho municipal imbale nebilile kumwiko kumwene isi bachityukhila sikuka she sirimba esi balanga municipal nga abe bugisu yatsya ale sikhulikho sisili syewefwe sye bugisu syelumasaba ta so syaba siyakha alusilanga nga nisitsile Nga nisili. Nga nisili khurusakho isonzola nga okana khusonzola nga luno omusomesi namwe efwe abalekela babandu nowasonzola busonzola nenga osilanga bulangi silange nga nisitsile munisipo nekila uyo aloma ali khuli nikhusilanga khuli munisipari bali lwekhuba bawulila omumasaba omutayi alanga ali musipari nelwekhuba khalekho bali musipari bali mumusipari khumanyisa municipal municipal council. Namwakhekhana khukanikha ilomo bulayi ndi wakanikha ari musiparo inywe mwambasa muri ya wapile mubwene lwekhuba bekhalekho bakali sibatsyakho khusomakho tawe khupronouncing khoba musibina baloma bari pronouncing muli trypanosomiasis trypanosomiasis kale syakhasa bandu bakali nabi. Alikila obona akhaba ifwe mumisomo kyebye kamakhuwa kabakana khukhwakamo bakhulomela bari loma sino bolele wasyo naye asilemo otsisya syayukhile syamila khumundu isambo esawulilamo isambo esasilangamo. Ali lwekhuba abo besi banyalisa uwanyowa khusikesa mumasaba sanyalisa khusipronouncinga namwe khusirwatsanga nishandibele niye municipal wasilanga ali musiparo ali bandu bambasa bali lumasaba municipal nenga sisili siryo ta. Kale esyo nasyo khwakhile khusilekha silange nga nisili bindu biyakha nga bitsa bilekhe nga nibibe computer municipal sinano bibyositsana nanu kana alobe khumanya lwekhuba efwe sitsilwa khukana khukhebusa basyefwe khuli lumasaba no lulobe khukorana nekhukhalakhola biyakha. Khukharera biyakha kamasina kamayakha nibibindi khwakiramo ta. Ali nga efwe bana makhuwa ni babandi abatsya khuripotinga namwe khubola iliyo birekere bili ni kamasina kayo nga ninyowe naloma endi Maria Mariamu nga watsile ali nga ewe umunamakhuwa watsile mu All Saints khwamanya khuliyo Anglican ucha khukhola report yo nikhubola khuloma oli bakristayo nenga watsile mu Christ the King unikhukanikha oli bakristu unikhumanya titles tsilimo namwe kamasina kalimo wakalanga nga nikali wokhaba oli lwekhuba ese ndi Umukristayo nakhile bakristayo bekhu Christ the King awo bawakorani ayi nafwe sisi khwakhile khubona. Ali khutsye khutyukha nga ninomile khutyukha iwefwe bukisi khutyukha khurie bumasaba ya ali khutsila khufurisa khalekho iliyo bikuka bibili bye khutyukha namwe tsisambo tsibili tsye khutyukhamo babandu. Indala abe bakhutyukha khutsila isi usalikhile namwe mumbuka isi usalikhile nga nibili bali nafula nekesa wanzala marofu nibilyo khutsilya nga nibili bindu nibili wesaka neyabawo khutyukha kamasina khundi nga nikhumanyile akhaba nishalelesi khuli khulondela nga papa wose sendi ni babana base natyukha papa nga papa wo wafwile namwe omukuka namwe omundu musikuka welukosi khumutyukha umutyukha lisina aliyo nga nilili ate ese umulangile iwe umulangile omutyukhile nga nilili ninase nakhile khumulanga endi khayusamo namulanga khulwose tawe sishandibele. Ali shalelo khwatsile khubona nga ninomile endi baliyo babandi akana khukopa namwe khubonela khubandi khukhola nga nibabandi bakhola nga nibakhola babakhali babefwe tawe. Ali watsya waloba khukhwolelesa bibyefwe byetsisambo tsyefwe nga nitsyandibele musambo yekhutyukhamo khulangamo kamasina tawe. Kale syo syaloba khukhola bula. Ali nga ewe wasala balongo kheno sili balongo bakhwana iwe ifwe wefwe sikhuliyo nilisina iliwebwa umundu usale bakhwana Nga luno basyefe be Buganda tawe, nocha khutuya ewefwe ukundi ali ise nalongo ali salongo nyowa wirebe oli nomugisu wasalatsaka Bakhwana. Bakhwana bamulanga barye anyola yaloma uli uyu Mayi mayi we we bakhwana bakhwana, papa papa we we bakhwana. bakhwana nenga uyu umukhwana Uyu umukhwana. Umukhwana. Ate umukhwana mwabamo namono ni mukhwana wamono ni mukhwana khisa. Nga nishandibere akhabanga khulimo ninjawulo khutsilya nga nili alala khuli mukhwana mukhwana yabawo wamono ali yabawo babayusa ayusa nikhufurisa be dialect chindi winyola oli nabo bali nisambesi basilanga nenga esyo sikhuwambakho kasina luba lumasaba Luba lumasaba. Nibo bakhalawo khukhola khubona bali batyukha nikhulanga bari kale khwatsa khwalekha nga nikhulangamo mulumasaba khwatsa khwakana khwikholise khwibirise Khwifwananise. Khwifwananise. Bakhalya okhufwanana abandu abandi busa. Khwaba nomulebe ukundi abe aramba ano ali elanga ali ali waswa kila bamureba bali waswa woli umunana ali ise ndi omugisu mugisu batyukha waswa bali lwekhuba akana khuyusamo. Aya bamulanga bari waswa siswa. Alakana elanga ali waswa mbu muluganda muliwo waswa nina bakhwana ate nga niye mukhwana ali mukhwana waliyusamo ali ali waswa. Ali waswa. Lwekhuba ali khukana khukhwifananisamo kale shandibele siryo ta kale bakhulume bali kamasina komundu ke andu kakhile khuba nga nilyandibele ate lilange nga nibalilanga iwe okhaliyusamo oli ndilange oli khendilange muluzungu endilange muluganda no sisili siryo ta ali. Kamasina kebifo nga nadala efe ibukisi mumasaba katila khuba karye khwamisa khosina khukatyukha nga nikali kaba kari. Bakatyukha khukhwamila khumundu wamenya andu nabulebe bandu bameyo nga betsa bakenda khalekho nga watsile khuwulila nga nibakendamo batsyanga basalasala mubisinza bikhali bitwela ta aluli uyola andu aloma ali khename ano ali walamawo batyukha ali nga uyo bamulanga bali wakoko ne warama andu nabulebe ali batyukha bali ibu wagogo era nga Ibwagogo ibwagogo. Gogo khutsilanga lisina wewe nga nili wanawoyo. Wanawoyo. Wanawoyo ali lisina elyo lya lyata lyafuma. Lyamba sifo lyafuma sifo. Lyafuma ali syekela sifo kila otya Ibuwambwa wawambwa. Era efo kamasina kebifo nga watsile khubona nga bakanikha awandu i khulikho i ibunanimi ibumasobo ibuluganya ibu Ibuwambwa ibutilu Tilu. Ibugobelo Ibiryo bududa ibududa Ibubulu. Ibunanimi ibumutoto. Ibumutoto sili mutoto ta. Ali nisho sinderere khusyene esyo sisi bandu batsile ba ali bolile. Nabona khaba ekhukhose ngolobona molina banamakhuwa bano ba Daily Monitor bandikhe bari mutoto grounds. Basiandikha wosi tsa nobona nekhukanikha nilunakhu olwo nakanikhile mutwela khuba member ba parliament etsana namakhuli oli khu interchange namo oyusa oli omutoto ate oli mutoto nakanikha sisyene era singa khuloba khukanikha sisyene khunakusasa lwekhuba ese sinzoyele abe mbulya bali ibumutoto. Ibumutoto. Era nga ninomile khunyola ndi ifwe sifo khutsya khurakho ibu. Ibu. Ibu mutoto. Ibu mutoto ali sifo siba ibu ali ibu mutoto niyesi balomo bali umumasaba namo omugisu uwanyowa khukhwingilila imbalu ali nga niyaba esifo eyo no yaba ibu mutoto era ese mumiko kye 90 nga kirakikho eyo nibiandikho bisi baba nga barusa be imalukhu barakho bali ibu mutoto mutoto ne ali natsile khubona akhaba ni munzu ya Inzu masaba masane bali bari mutoto bali ground mutoto. Mutoto grounds. Sili mutoto ta alisyo nasyo khwakhile khusikwalasa khubone khuli khutsilanga nishandibele lwekhuba babandi bola nikhuloma ali mudodo. Nga ninyoele khuloma endi Mundu wakana khurusawo T warawo D khulwekhuba niye nga natila khusikanikha nga nakana khusikanikha. Syambila khusisinyoele naloma nga ali kidudu khabe kidudu akhaba kitutu ta, nga ali nandudu khabe nandudu si nandutu ta, ali nandutu khamuyusa ori nandudu. Nga ali Maria akhaba Miria ta. Kale Mariamu khayusa waba Mariamu ta. Kale ibyo nibyo bibyandu byene ali abe batyukha khutsila isi umundu atsile khumenya obata batyukha khulwe sindu isiliwo umuzungu ali landmark manya lulutsi manya kusala kulyo isile ndi mutoto eyo nambasa yabawe kumutoto. Era munganikha uliwo ingisi khwakanila anyuma ani muzeyi wa moto nabendo aloma ari bashula kimitoto. Abaye waliwo kimitoto kimikali bambara eyo nga warire embalu banambowa khumutoto okwo bakushule nitsindi ari yawe kimitoto kimikali ari neshekela ibu mutoto. Ali yakhile khuba ibu mutoto era sino bakhile khusikwalasa. Ali ali esi khwabelemo ninaye munganikho aloma ari kane khwikitse babandu bele nga bakhurangililanga efwe bakhukanikhilila nikhufurisira nga batsile nga batumbusamo namwe esi bolelesa byewefwe nga nikhwatyukha kamasina ta. Ukhebulila khalekho nabirire mubuli bwa Uganda nikhulolele ewefwe nga yaba Bugisu. Ali Bugisu era yaba Bugisu district. Nonga nikelilewo batsa bakhalanisamo nga Bidandi Ssali khebulila ali minister wa local government. Ali ni abwene ano mu Uganda nga iliyo namba sisi baloma bali mulimo ekiromboli isamba esi balangamo babandu. Isi baloma bali nikhufursa abe nga walangila oli Banyarwanda bali uba uli uli khubabirisamo tsimoni fwana khurombola khureramo kiromboli. Ali ali khebulila ne murangilisi aloma ali basilanga asilanga ariena ali syatsila khusyene esyo no Bidandi Ssali nga minister wa local government baloma ali nambasa khurusawo ngesyo lwekhuba bekhalekho ni tsidistrict mukhwiwula khwefwe khwaba ni tsidistrict 15 lero tsitsenga lero simia ni 45 oba khutumisa ali tsyaba 15 khutubakho ni buwinga bune namakhubilola khwakhabanisha lelo nga awo era nga watsile khu parliament watsile khu parliament lola khu main gate khu main gate khwibala anyuma barawo bali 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 kingdoms ni district tsa Uganda Uganda yiwula era barakho khulikho Bugisu kanobone bali Bugisu Busoga Madi nga ni batyukha khutsilya khubandu nga ni bali era khulikho ni emblem yefe niye bamasaba bara bakhubali khulweliswa ni bulamu bwe Bagisu bwe Bagisu bwe bamasaba silikho silikho khulweliswa ni bulamu bwe Bagisu ali sabetela khusirambisa aliwo wakhupila ngaloma ali khulilolomo oli lweliswa ni bulamu bwe Bagisu lwasina okhalamo ni lwe bulamu bwe bamasaba na nambasa singorana ta lwekhuba ndi mumbuka iye khukhwiwula khulio nga nikhwaba ninayo ate ni emblem iye sili nikhunana nakhaba khuna khunsi amasaba nakhuli khuli ni shefe shitusi nga watsile khundebe khundebe eyo bakirakho imukongo ekanobone khulikho lweliswa ni bulamu bwe Bagisu nga nise khuyusa nga nomanyile nga nibitsile kamakambila kefe mu Uganda usiramo official gazette wasulayo iliene ali wasiyusa sili ni kamasina nga sitsila atwela ni kamasina nga nobona lero khutela khulanga khuli ali walangira Bugisu sub region ali khuranga i district ulatse mu district kindali Bugisu sub region lakini nomendi sub region yaigera sub region nga watsile mu official gazette sisilimo bali sub region sisilimo ta nga ninyoele khukanikho kane ingoboleyo ndi ifwefe babamanyisa abandu kasa mutwela awulila ukundi wakholesa busa abashe wakholesa musifo sie khuloselamo kamakhula ayenzelesa ali nasiwulila oyo asikanikila ali Nemanya Nesinakila shamilakho shakhusi. Sili siri era singa khakakho ukanikhe khu batwela khubasyefe omurebe oli syetsa sirye ubone oba banakhubolela bari sila oba syetsilamo basira mu gazeti namba tsinga ibyo nga nibili nga nobone nga lisina litsa kale nga ninzile khulolelesa nga nibili inyowa khubawo bali provinces yakelawo yelawo regions era nga lyela khu regions syabatsakawo bindi bali sub khurusakho nelelo syatsa buli mundu nga nali Barugi sub-region. Kale sikana khwamanya nga nishandibele era nga okanikha mundu wakhwamisa khwamanya ali khana situfu nisyo sisyenesi Wakhwiyikilakho. Wakhwiyikilakho era nafwe khutsinga khwiyika kale khukobola abwene sinomile ndi ali babandu isi batsa khukhwikhala batyukhakho nga wamile andu nabulebe wamanyile ibulambuli Ibulambuli. Mubisinza bikhali bitwela taa lowa bye mwalo Bye mwaye bye. Babandu babaliyo nibo bawuyilayo era khuwuya nikhwo khusi bano balala bamisilakho bali babuya. Nenga Babuya. Ali khuwuya ali yabawo khukunyana khwa upper Ni ni low lower. ni south. Lwekhuba bemwalo eno. North ni so ni south. Ali nibo batse bakhola kumukhururo festa nabo beyi be south bosi bali bo Babuya. babuya bali bano ali ali silinga bemwalo mu ibukwanyanga iliyo nabo bawuyi nga basunyola chibale basunyola basi balanga bati bafuruki. Abafuruki. Kale efwe khufananakho basi balanga bali bali babuya bafanakho nga bafuruki. Bawuyawuya. Ali bulambuli babekhalayo Ali- bafura bukali baba bawuyi. Bawuyi ali kila obona nga watsile bulambuli lwemwalo kano tiye batyukhayo kamasina bali bunambuti. Ibunambuti. Bali busi bali bunambu nga bano isi bamila uli Bamila. batya batyo batyukhayo. Abamena ibunambuti ene ibududa bayikhaleyo ari ibunambuti eri ibulambuli. Ehe kano obona oli kamasina makali kebifo keyo kama Kalimu- mubisinza kalimu, ibili lwekhuba bawuyilayo ali nibo batyukhayo ali sitwela khubitsilila khutyukha andu nasyo syamila khumundu nga wawuyile andu ali warakikha wakholesa wahambisa kwahamba kwanala khuriyo ngali khuli nekamasina lwekhuba eyo kila batyukhayo abe batuya sifo esyo bandu basyanzukha sili busa nga mukaramoja wayekele mukaramoja engilila babandu ali bano kila bamaya batsa beyinga Mungingi ngaki. ali lwemwalo eno Balekhela bawuyi. ali bano bawuyi lwekhuba esamile manya sayi ni liswa limala nibinana ate akana khulima ali watseyo ali nga aliolileyo watyukhayo kila obona batyukha bifo byeyo kana obone bali bulusambu bali Kale nambasa mwabone mwarekeresile mwawulile mwabone kamasina kefe nga nikutela khukafunamo isambu esi khukatyukhamo ketsa kaba karyena karyo ari iwe ngoliyo nga siwamanya ngeli sili sinelyetsa ta khulomba usukhe wirekho nga nama khusonzolana ukhatsa busa welanga khuba wamanya nabi indi warambisa lisina musambo inakhalasamo abandu ta namwe inareramo ikiromboli ta oni khumanya sina kila kimono ali kimono sili kimono sili kimono abandu bali kimono nibayikhalasa bosha nibwilabula bakhalasa bali kimono bali kimono ise ndi kimono kale iprogramu yakendeleyo nambasa khakhwilekhelese ibikhatsile bulayi taa unyala wawandikha asawo khakole khungone ni byesi ukana khumanya khulosilekho andi khukhurebe nenga mukhebila khubona tsiprogramu nga tsino ta khulwekhuba khukana khumanyisane khukhebusane khulekanile tsisambo tsefefe nga bamasaba kamasina kefe sine sikhuwambakho paka khubona khuri khukobosa lumasaba to the world. Ali nga nile sino oba Ong'ona. sitsilakho oba sikhetsile khusindi ndi ngefwe khukhutsa mubandu iwe mutwela khunibo mutsa khufuna kamakhuwa khukhwetsa khumanyisa abandu ali nasyo sikhwiyangisa olutsa nga bali olutsa nga eweffe eyo syakwileyo sikwileyo khureba omundu Ali khukana khukanikhile muluganda. Muluganda yeninise bari wafana wamanyikhana nabi. Nakhusima lukali lutuli yesi watsila wakanikha mulwe Lwefe. lwefe lwekhuba khubona abandi akanikha wetsa eno yabawo isambo yekhuyusamo namwe ta khulekhakho shatsyanga nisili ali basyefe nga luno bebusoga ntela khulondelela nabi nibo babali ambi ni Luganda. Andi balukanikha khufuma chini ne bakanikha lwabwe. Nibo nga oli akanikha lulwabwe nefwefe nikhwakame oli betsile bali khureba sindu musifo she khukanikha oli khukanikha muluganda ate Luganda ifwefwe sibatsakhilila mu Uganda bali sikhwamanya Luganda ali nilwo lusuli khukana usukana balukanikha ubona omundu akhaba wakhile khumanya nokanikha mulwowo akhaba sina kila obona nga watsile andu bakhulome bali lulomo sina Lunyala wasi unyala wakanikha bulayi. Wakanikhamo ise ntela khutsya mukoti natsya mumusango kwe bagisu ni basebei mu high court nga bambila khutsya khuinterpretinga mulumasaba nga bali khuwotsesa ni mukoti iliyo kumusango kwambi ali baloma bali bakwimisa lwekhuba bali silinda interpreter wemu lulomo. Akhaba oluchina luno khulwa kumusango kwemile balindile khukanikha luchina. So- Asa wininisa walekha lumasaba ukanikhe lwesi ukhamanya. Wiyinge khulo wambasa oli abo sibakhufura ta kanikha mulwefe lulomo nilwo lukhu identifyinga mbawo sindu sindi kasa abandu bese bali katano khangukho mundu watimakilekho uriena wamanya lumugiso Ibene nendi ali nzie balitsa khwilanga. Wile khuloma lulimi balukanikha luganda. Kale kila khupilisa ndi khukhupilisa basyefe ndi nga betsile abe akhakhuloma ali kanikha lulo aa loma oli ise nganikha luno sina khuyeta efwe babandi khumanyikhana esyo nisisinganile khuloselakho. Nambasa mwawulile khakhawakamao khukhwesa lunakhu lundi wele alinde.